Аконференциа иазкын амедицина технологиа ҿыц ацәырҵра, хаҭала уахьаҵанакуа алапароскопиала аԥҟара атехнологиақәа. Аурологиа, ахирургиа, агинекологиа ахырхарҭақәа рҿы алапароскопиа алаҵәара амоуп ҳтәылаҿгьы. Уи аԥышәа аизырҳаразы Башкортостанантәи иаҳҭааит аҳақьымцәа ҳәа азгәеиҭеит агәабзиарахьчара аминистр. Убри азын иаҳзааит асасцәа дуқәа, абри асеминар имҩаԥызго, Башкиртәи ҳәынҭқарратә медицинатә университет аиҳабы, Урыстәылатәи аҵарадырратә академиа иалахәу Павлов Валентин Николаи-иԥа, афакультеттә ԥҟара ҟәша аиҳабы, профессор Темирбулатов Махмуд Вил-иԥа, иҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Иахьатәи аамҭазы иҟоуп иалкаау ачымазарақәа рыхәышәтәра алзыршо алапароскопиатә методқәа. Уи еиҳарак ахархәара иоуеит ақәчама маҷ ацәеижьхәҭаҿы акьыба ачымазара аанахәар. Аԥсны аҳақьымцәа алархәны имҩаԥгаз асеминар аҿы амедицинатә ҵарадыррақәа рдоктор, ахирург, ауролог, Башкортостантәи аҳәынҭқарратә амедицинатә университет аректор Валентин Павлов иазгәеиҭеит ахәышәтәра аметод ҿыцқәа ралагалареи ауаа аԥышәа рымадареи ишазыхиоу. Сегодня мы с вами работаем уже как врачи, работаем бок о бок в операционной. Мне очень приятно, что выпускники нашего башкирского университета сегодня будут вместе работать с нами, те, кто сегодня трудится в стране Абхазии. Наш мастер-класс сегодня посвящён вопросам лапароскопической хирургии в урологии, гинекологии, в общей хирургии. Анаҩс еизаз зегьы идырбан амастер-класс. Аекран аҿы аԥҟарҭатә уада аҟынтәи ишиашоу ицо аефир ала аԥҟара шымҩаԥысуаз убон. Уаҟа ахирург, ауролог Валентин Павлов Аԥснынтәи аҳақьымцәа ицырхыраауа, 42 шықәса зхыҵуа ачымазаҩы алапароскопиатә технологиа аметод ала дԥырҟон. Аҳақьым еиҭаиҳәон ауаҩы аоперациа изураан изықәныҟәатәу аԥҟарақәа. Раԥхьаӡа иргыланы ишаҭаху ауаҩы иманшәаланы ишьҭаҵара, аԥҟара ахьақәшәо аҭыԥ иашаны алхразы. Если у нас операция на верхнем этаже брюшной полости, то мы должны пациента, естественно, поднять головной конец, то есть положение Фогеля. А здесь операция на нижнем этаже, в малом тазу, то мы должны поднять ножной конец. Этим обеспечивается адекватная экспозиция, то есть осмотр вот интересующей нас зоны. Иҳәатәуп, Аԥсны раԥхьаӡа акәны ауаҩы иԥҟара ианаҿу аамҭазы ишиашоу ефир ала ишыддырбаз. Аԥснынтәи аҳақьымцәа ироуеит алшара Башкортосҭантәи аҳақьым Валентин Павлов иусушьа ацклаԥшра. Ҳтәыла аҳақьымцәа ироуаз адыррақәа раԥхьаҟа рхы иадырхәоит атәыла ауааԥсыра ирыхәҭоу амедицина цхыраара рыҭаразы. Имаҷымкәа аҳақьымцәа Аԥснынтәи Башкортосҭан амедицина ахырхарҭала иреиҳау аҵара иалгахьеит. Агәыӷра ыҟоуп дара реимадара алҵшәақәа аиуп ҳәа. Нала Чхинџьериа-иԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра.